Hola a todos, vamos a proceder a realizar la entrega de las creencias del mes de mayo, así que adoptar una postura cómoda, poneros cómodos, soltar el cuerpo, pedirle al cuerpo que se relaje. Vamos allá. La entrega incluye pues creencias que vienen de Ramana Maharshi, vienen de los libros como Yo, Realidad, Subjetividad, Curación y Recuperación, de Sarir, sobre algunas también. Así que voy a comenzar con la entrega. Cada uno lo repite internamente para también realizarlo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que las palabras son importantes. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el amor es un sentimiento humano. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito entenderlo todo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que es imposible resolver todos mis problemas. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo tener problemas. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo problemas. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo problemas que resolver. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existe el azar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el azar tiene existencia real. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo sucede por azar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que creo en el determinismo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que hay algo que causa algo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existe un poder separado de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existe la dificultad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existen las dificultades. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que en mi vida hay muchas dificultades. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi valor depende de resolver problemas. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi valor depende de superar dificultades. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que es bueno complicarse la vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los problemas no vienen solos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los fenómenos son buenos o malos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los fenómenos son correctos o incorrectos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los fenómenos son justos o injustos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los fenómenos son imparciales o parciales. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que resolver los problemas de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que debo resolver los problemas de los demás.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existo para resolver los problemas de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existo para resolver problemas. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo algo que cambiar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo algo que resolver. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que hay problemas y tengo que resolverlos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existen mis problemas. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy poco valioso o poco valiosa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito seguridad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito estar a salvo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito aprobación. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito controlar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que avergonzarme por todo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que avergonzarme por todo lo que hago. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo fallar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no merezco abundancia. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo cometer errores. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo poco valor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que deseo nunca sucede. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero es lo más importante en la vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero es lo único importante en la vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existe el autosabotaje. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo la culpa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que siempre tengo la culpa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo propósito en la vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo personalidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que buscar el dinero fuera de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que buscar el éxito fuera de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que buscar el amor fuera de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el éxito está fuera de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un problema. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un problema en todo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien carente. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien mediocre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien indigno. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los demás confirman que algo es mío. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que dependo de los demás para tener algo.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que dependo de los demás para apropiarme de algo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que dependo de los demás para tener dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo depende de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que creo es verdad. Lo entrego al- Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que creen mis padres es verdad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que creen mis padres es verdad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien sin amor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien sin dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien pobre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que es imposible cambiar mi forma de ser. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi vida está en peligro. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi vida es ser pobre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que merezco ser odiado o ser odiada. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los demás me odian. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo odiarme a mí mismo o a mí misma. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo odiar a los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la culpa se expía odiándome a mí mismo o a mí mismo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la culpa se expía odiando a los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no me puedo permitir ser rico. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo permiso para ser rico o rica. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no me puedo permitir ser libre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo permiso para ser libre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no me puedo permitir disfrutar del dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo permiso para disfrutar del dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero es para sobrevivir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tener pareja produce maltrato. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que sentir lástima es amar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que abandonarme a mí mismo o a mí misma para amar a los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que ser feliz produce envidia en los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que dejar de amarme a mí mismo o a mí misma para amar a los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que obsesionarme con el dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que obsesionarme por algo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que obsesionarme por alguien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que amar es obsesionarse. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que obsesionarme para amar a alguien.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un fracaso en el amor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un fracaso por ser hombre o por ser mujer. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un fracaso como hombre o como mujer. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo percibir abandono. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo percibir rechazo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo percibir traición. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo percibir humillación. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo percibir injusticia. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito sentirme mejor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito sentirme bien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un yo que necesita sentirse bien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo es incorrecto. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo debe ser corregido. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que siempre tengo algo que arreglar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que siempre tengo algo que solucionar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un yo que necesita estar bien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no estoy bien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito estar bien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito sostenerme a mí mismo o a mí mismo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que debo sostenerme a mí mismo o a mí misma. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que debo estar bien. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un yo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que vivir es doloroso. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la vida es dolorosa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero es para sufrir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que solo merezco sobrevivir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que solo merezco lo justo para sobrevivir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la vida es sobrevivir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la vida es ser pobre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la vida es limitada. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo limitaciones de dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito algo para sentirme completo o completa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la salud falla. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en la decrepitud. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en la madurez. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que ser maduro o madura. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que envejecer es inevitable. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en la debilidad.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el cuerpo debe envejecer con el paso del tiempo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que sensibilidad es debilidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dolor produce sufrimiento. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dolor es sufrimiento. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no puedo cambiar nada. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que pedir permiso para existir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que dejarme la piel por los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy uno más o soy una más. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy del montón. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy alguien más. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no soy especial. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no soy importante. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que tengo es la realidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que tengo es lo único real. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que veo que tengo es lo único que existe. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que tengo es lo único que existe. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que sanar es difícil. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que sanar es imposible. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que esperar lo peor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que prepararme para el fracaso. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que me sucede es real. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento es real. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que me sucede es la realidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento es la realidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que me sucede es la verdad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento es la verdad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que lo que sucede es lo único real. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento es lo único real. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que me sucede es lo único que existe. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento es lo único que existe. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento a través de mi mente es la única realidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento a través de mi cuerpo es la única realidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo lo que experimento a través de mis sentidos es la única realidad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi tiempo no tiene valor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi tiempo no vale. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi tiempo no es valioso. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia
de que mi tiempo es para los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie valora lo bueno. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie valora lo bueno que tengo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie valora mis servicios. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie ve lo bueno que tengo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie ve lo bueno en mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mis servicios no valen dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi tiempo no vale dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que ofrezco no vale dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no valgo dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie da dinero por mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en el dicho de que el que algo quiere, algo le cuesta. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo malo me pasa por listo o me pasa por lista. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que me tengo que amoldar a la vida de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que me tengo que amoldar a las circunstancias. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que me tengo que amoldar a lo que quieren los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mis circunstancias determinan mi valor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un ladrón o una ladrona. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que es malo ser como mi padre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que es malo ser como mi madre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en la limitación. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que solo puedo confiar en lo que veo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existe algo incompleto. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que solo me fijo en tonterías. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que quiero no importa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo que quiero es una tontería. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la espiritualidad es un conjunto de fantasías irracionales. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que es necesario sufrir para alcanzar a Dios o servir a Dios. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que tener cuidado con el dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi vida es una condena. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que estoy condenado o condenada a sufrir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que estoy condenado o condenada a ser víctima de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que estoy condenado a ser mártir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que estoy condenado a ser el sirviente de los demás o la sirvienta. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en la autocondena.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que condenarme a mí mismo o a mí misma evita la condena de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que sufrir evita el sufrimiento de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que castigarme a mí mismo evita el castigo de los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que perfección es sacrificio. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que estoy condenado a ser como mi padre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que estoy condenado a ser como mi madre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que tener cuidado con las mujeres. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que tener cuidado con los hombres. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que tener cuidado con los demás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que tener cuidado con el sol. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que tener cuidado con los desconocidos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que en mi familia son alérgicos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que en mi familia son pobres. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la enfermedad produce dolor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la enfermedad produce sufrimiento. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el origen de la enfermedad es el dolor y el sufrimiento. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el cuerpo es malo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi cuerpo es malo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi vida es mala. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi vida es errónea. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no hay amor en mi vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no hay dinero en mi vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no hay dinero para vivir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no hay salud en mi vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que siempre la cago. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la he cagado. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo manifestar todo excepto dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo manifestar todo excepto amor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo tiempo para lograr lo que quiero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no me queda tiempo para ser rico o rica. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que con el tiempo siempre me quedo sin dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que está en mis manos que algo salga bien o mal. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tiempo es vida. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la autocrítica me hace ser mejor. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy incapaz de comprender. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito de castigos y premios. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito castigo para aprender. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la paz no existe.
Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que es imposible la paz. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que es imposible estar en paz. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que buscar lo que me falta. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el dinero me dará la suficiente seguridad para estar en paz. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que buscar una pareja que me comprenda. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que la paz está fuera. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que luchar para estar en paz. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que los demás creen que estoy mal. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que todos están bien menos yo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que a todos les sale bien menos a mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que todos saben la verdad menos yo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que la crítica me hace mejor. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que lo importante es mi imagen. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que puedo temer a alguien. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que puedo temer. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que existo separado de Dios. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que compararme con los demás. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que es imposible dejar de sufrir. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que es importante sufrir. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el conflicto es la paz. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que es posible estar solo o sola. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que la maldad habita en mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que cumplir con mis decisiones hasta la muerte. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no puedo cambiar mis decisiones. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no puedo cambiar de opinión. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que mis decisiones son irrevocables. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que las decisiones de los demás son irrevocables. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que deciden por mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que siempre deciden por mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que los demás deciden por mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no puedo tomar decisiones por los demás. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que es imposible tomar decisiones por los demás. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que mi padre decide por mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que mi madre decide por mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que alguien puede decidir por mí. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no puedo decidir por mí mismo o por mí misma. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que mis decisiones producen enfado en los demás. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que mis decisiones producen rechazo.
Soy un ser infinito no sujeto a que mis decisiones producen abandono. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que defender la verdad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que necesito defender la verdad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que estoy limitado por el cuerpo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que lo mental es la expresión de lo físico. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que la causa de lo mental es lo físico. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que los demás no tienen nada que ofrecerme. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que estoy sujeto al karma negativo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que estoy sujeto al karma colectivo negativo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que experimentar el karma negativo para sanarlo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el karma negativo me hará mejor. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el karma negativo es inevitable. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo problemas de dinero. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el cuerpo es mi identidad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que la mente es mi identidad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que la sexualidad es un fenómeno físico dirigido por el deseo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que sexo es deseo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el mundo animal es inmoral. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy un inmoral o una inmoral. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que demostrar que soy atractivo o atractiva. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que demostrar que soy deseable. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que demostrar que soy valioso o valiosa. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no soy deseable. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no soy atractivo o atractiva. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no soy suficientemente atractivo o atractiva. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el anhelo es felicidad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el sexo es degradante. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me tengo que degradar para tener sexo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el sexo produce degradación. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy degradante. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que seré castigado por Dios si disfruto del sexo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que seré castigado por Dios si tengo dinero. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy alérgico o alérgica. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy alérgico o alérgica a todo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que debo sufrir para merecer. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que debo sufrir para merecer dinero. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que debo sufrir para merecer protección. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que debo sufrir para merecer amor.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que debo sufrir para merecer atención. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo el perdón de Dios. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi intención no importa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mis buenas intenciones merecen castigo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que ser bueno o buena es insuficiente. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que ser bueno o buena no basta. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tener piedad es someterse. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que siempre tengo que hacer algo más. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que las cosas, de que siempre me quedan cosas por hacer. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la autoridad siempre está en mi contra. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que para recibir algo de los demás tengo que idolatrarlos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la fuente de mi felicidad y supervivencia viene de algo externo a mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en el amor no correspondido. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el que piensa mal acierta. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia en el dicho piensa mal y acertarás. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que trabajar sin parar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que trabajar sin descanso. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el poder es peligroso. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el poder es destructivo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el poder es catastrófico. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el poder no es para mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todos tienen poder menos yo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo poder para cambiar nada. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que debo ceder mi poder. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el poder es impositivo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el poder sirve para ser superior. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito definir y clasificar cada experiencia que sucede o que tengo para comprenderla. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo poder sobre nadie. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero limita. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero es la autoridad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero tiene límites. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que el dinero es Dios. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la vida es trabajar por dinero. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que Dios impone ser pobre. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo externo me da o me quita felicidad.
Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que lo externo me da o me quita plenitud. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que esperar a que los demás me den seguridad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que necesito tiempo para decidir. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la pereza es pecado. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la avaricia es pecado. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la pereza es mala. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la lujuria es mala. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la lujuria es pecado. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que las cosas no se pueden cambiar. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy una persona negativa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy una persona pesimista. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy un cenizo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no soy sostenido por Dios. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la violencia es mala. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que los demás son violentos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la violencia es peligrosa. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo el mundo es bueno. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo el mundo es malo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo el mundo es ignorante. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo el mundo es inconsciente. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo el mundo se ríe de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a que todo el mundo se burla de mí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no doy más de sí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que puedo dar más de sí. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no doy lo suficiente. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que tengo que hacer más de lo que puedo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que la apariencia es la verdad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que las apariencias engañan. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que hay enemigos fuera. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que existen los enemigos. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi padre es mi enemigo. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que mi madre es mi enemiga. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que todo el mundo miente. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que nadie me dice la verdad. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que soy imperdonable. Soy un ser infinito, no sujeto a la creencia de que no tengo arreglo.
Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me dan por perdido o perdida. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me dan por muerto o muerta. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me dan por tonto o tonta. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me dan por imposible. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que todo lo que dice mi padre es verdad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que todo lo que dice mi madre es verdad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que estoy acabado o acabada. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que ser un niño o una niña obediente y feliz. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que nadie me valora por lo que soy. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que solo se me valora por mi comportamiento. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no importa cómo me siento. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no importa cómo me debería de sentir. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que hay que imponer la libertad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que nadie se comporta como yo quiero. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el dinero produce disgusto. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el dinero produce malestar. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el dinero produce cansancio. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que entregar mi libertad a cambio de dinero. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me tengo que ganar la libertad. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que nunca seré libre. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que los únicos que son libres son los ricos. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que Dios es mortal. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que siempre seré un esclavo o una esclava. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que las circunstancias son mías. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que solo puedo ser feliz si gano o consigo lo que quiero. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que Dios es ominioso. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que todo a la vez no puede ser. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el número de calorías que consumo determina mi peso. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el exceso de peso está en mis genes. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el exceso de peso es común en mi familia. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el exceso de peso se debe a mis tiroides. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que decir la verdad produce vergüenza. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el mundo es un castigo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que siempre me quedo en duda. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que siempre me quedo con la duda. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que los inconscientes no sufren. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser consciente no vale de nada. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy de mi padre. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy de mi madre.
Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy propiedad de mi madre. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy propiedad de mi padre. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no recibir nada es bueno. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que recibir algo a cambio es ser egoísta. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que amar es dar todo lo que tengo sin esperar nada a cambio. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser fiel exige darlo todo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que darlo todo en las relaciones de pareja. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el compromiso exige ceder en todo. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que tengo que darlo todo hasta quedarme sin nada. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que el compromiso exige obediencia. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser fiel es hacer lo que los demás quieren. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser fiel es obedecer. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia que tengo que ser fiel a mis padres. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser fiel es ser sumiso o sumisa. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser inteligente es ser malo o mala. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que lo que me sucede es lo que me ha tocado. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que me ha tocado trabajar toda mi vida. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser bueno es trabajar como un burro. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que ser bueno es ser mediocre. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que destacar me hace malo o mala. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que siempre tengo que esperar lo peor. Soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que no soy un ser infinito. Y soy un ser infinito no sujeto a la creencia de que soy un ser finito. Y con esto ya hemos hecho la entrega. Soy un ser infinito y entrego todas estas creencias, paradigmas, formas de pensamiento, junto con la culpa inconsciente que las sostiene, al Espíritu Santo, a la conciencia, para que sea toda esta información revocada. Elijo el poder curativo y sanador en su lugar del amor incondicional y la paz. Nos vemos en el siguiente.